Zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Johan thawngṭha dal 16 caang 30 le caang thumnak ka rel lai. Johan thawngṭha dal 16 caang 30 le caang thum. Nannih nih keimah he nan i pehnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. Johan thawngṭha dal 16 caang 30 le caang thumnak ah timi cu Bawipa Jesuh Khrih nih nannih nih keimah he nan i pehnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Dawtmi hna, atu ka van relmi kha Bawipa Jesuh nih a chimmi si i a timi cu vawlei nih harnak an pek hna lai ti. Nannih nih keimah he nan i pehnak thawngin lungdaihnak nan hmuhnak hi kan chimh hna. Vawlei nih harnak an pek hna lai ti. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah ti. Cucaah cun Pathian fa na si ruangah hin harnak na tong lai lo tinak si lo. Khrihfa na si ruangah harnak na tong lai lo tinak si lo. Pathian cu na thinlung dihlak in na zulh ahcun harnak a ra lai lo tinak si lo. Khakha a hmaan lomi doctrine si. Nai pumpek ahcun na thinlung dihlak in Bawipa na zulh ahcun na zaw kho ti lo, harnak na tong kho ti lo timi kha a hmaan lomi doctrine a si. Zeitluk hmanh in ai pumpemi Khrihfa na si zongah harnak a tong khomi na si ti kha philh hlah u sih. Khrihfa na si ruangah harnak na tong la lo timi hi a hmaan lo. Ai pumpemi Khrihfa na si ruangah hremnak a ra lai lo timi hi cathiang ning in si lo. Khrihfa ai pumpemi mu tampi zumhnak i kan pale hna zong hremnak tampi Khrih an zumh ruangah pei an inn le an tuar cu. Cucaah cun ai pumpemi Khrihfa na si ruangah hremnak ra lai lo timi hi cathiang ning in a si lo. Buaibainak nih an tongh ko lai, harnak nih an tongh ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh nih zeitin ti, ṭih hlah, vawlei cu ka tei cang tiah ti. Na nunnak ah hin harnak a ra ko lai, buaibainak nih an tongh ko lai. Sinain kannih nih kan hngalh dingmi tu cu kha buaibainak le harnak hna kha ṭih ding si lo. Zei ruangah Khrih nih a kan teipiak cang i cu a teinak zong cu a kan pek cangmi kan si ti kha philh hlah u sih. Cucaah cun dawtmi hna, Pathian fale hna cu kan i hngalh dingmi khi Khrih nih teinak a pek cangmi kan si i teitu hna lakah teitu kan si cang timi kha philh hlah u sih ti kha tuzing ah hin Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Na tonmi thil cu a um ko lai, sihmanhsehlaw Bawipa nih in khawhnak vel kha an pek ko lai cu. Kha tahchunhnak ah naite i a rak rami ti kan nu le pahnih ah khan pakhat le bang kha khi a chim ning ah cu mu a kal khi diagnose khi tuah ding hmanh khi si cang cu mu. Aw, sinatein khuaruahhar tuk si cu mu, mah tluk khi percent lawng khi a kal khi rian ṭuan cang tiah an timi bak si ko nan rak rak hmuh nan hmuh ko ko mu. Hi kan a rak ra le ni sarih chung bak rawl thlacam in Bawipa hmai a kawl le ti kha khatluk khan Bawipa nih in khawhnak le tuar khawhnak a vel kha a hrawmh ti kha van chim ka duhmi cu si. Cucaah cun na nunnak an zawtnak nih an tongh ko lai, buaibainak nih an tongh ko lai, harnak nih an tongh ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih in khawhnak vel cu an pek ko lai. Cucaah cun ṭih ding a um lo. Amen. Ṭih ding um lo. Khrih nih vawlei cu a tei cang i cu a teinak cu nangmah le keimah kha a kan pek cang. Cucaah zohhmanh u law Baibal ca chung na zoh tik zongah ti zumhnak i kan pale hna zong ti an lungthin dihlak in Bawipa an rak zulh tikah hin harnak cu an rak ton ṭhiamṭhiam ko cu mu. Kha tahchunhnak ah Exodus dal 13 kha van kau ta usih law. Exodus dal 13. caang 17 in ka rel lai i caang 22 tiang. Exodus dal 33 caang 17 in caang 22 tiang ka rel lai. An tuk awk a herhmi ral kha an hmuh hna tikah an lung i let in maw Izipt ram ah khan kir ṭhan hna lai ti kha Pathian nih a phan caah Faro nih Israel mi cu a kalter hna tikah khan rilikam zulh in Filistia ram ah a hung kalmi lam kha a tawi bik a si ko nain cu lam cu Pathian nih cun a zulhter hna lo. Phihlik kheng tlang vel in a velter deuh hna i thetse ram in rili san lei tu ah khan a kalpi hna. Israel mi cu ral hriamnam tling tein an ngei. Joseph nih Israel mi cu fek tein bia a kamter hna bantuk khan Moses nih Joseph ruh cu a kalpi. Joseph nih khan zeitindah a rak ti tiah Pathian nih an bawmh hrimhrim hna lai. Cu tikah ka ruh cu hika hmun hin nan sinah nan i kalpi lai a rak ti. Sukkoth khua cun an i thawh i thetse ram a ramri i a ummi Etham khua ah khan an riak. Chun ah Bawipa cu an hmaiah minmei tom in annih kha lam hmuhsak awkah a kal i zan ah an hmaiah mei tom in annih kha ceunak pek awkah a kal. Cucaah cun zan zongah chun zongah an kal kho. Minmei tom cu Israel mi hna hmaiah khan chun ah a um zungzal i meitom cu zan ah a um zungzal. Hika hin Israel mi hna cu chun ah khan Bawipa nih minmei tom in le zan ah meitom in a rak umpinak hna kha a rak tepmi an rak si. Hika ah Israel mi hna cu chun ah minmei tom in le zan ah meitom in Pathian umpinak a rak tapmi an rak si i Bawipa nih khan a rak umpi hna. Chun he zan he amah nih a rak kalpi hna i cuticun Bawipa umpinak kha a rak tingcomi, a rak tepmi an rak si. Sihmanhsehlaw rili sen kha cu an ton ṭhiamṭhiam ko. Bawipa nih a umpi ko hna. Chun ah minmei le zan ah meitom bak in Bawipa umpinak kha a rak tepmi, a rak comi, a rak tingmi an rak si ko natein dawtmi hna rili sen harnak kha cu an ton ve ṭhiamṭhiam ko. Ka chim duhmi cu Bawipa na sin a um ruangah hin harnak na tong la lo tinak si lo. Bawipa na sin um ruangah hin buaibainak na tong la lo tinak si lo. Bawipa na sin um ruangah hin sunghzatlaknak na tong la lo tinak si lo. Dawtmi hna, Pathian nih an umpi ko bu ah hin harnak na ton ṭhiamṭhiam khawh ko ti ka philh hlah usih nain ṭih ding a um lo. Pathian kan sin a um caah ti vawlei teitu, harnak teitu, thihnak a teitu Pathian kan sin a um caah khan ti zeihmanh ṭih ding tu kha a um lo timi tu kha kan hngalh ding kha a biapi tuk. Cun Daniel del ruk caang khat in caang 28 kan rel ahcun ti a sau deuh caah khan caan na ngeih tik tu ah khan nangmah pumpak te tun rel khawh i zuam law kei tu nih cun a dihlak te kha cu ka van rel lem ti lai lo mu. Daniel dal ruk caang khat in caang 28 kan rel a si ahcun zeitluk in dah Daniel kha a thinlung dihlak in Bawipa caah a nungmi a si timi khi na hmuh khawh ko lai. Cun Daniel cu thlacammi pa a si, zumhnak a ngeimi pa zong a si. Cun a nunnak kha thlacamnak kha a thap bak in a thapmi si. Mu khi thih ngamh tiang in thla a cammi pa a si. Mu a nunnak sung ngam tiang in thih ngamh tiang in Daniel cu thla a cammi pa a si ti kha kan hmuh khawhmi cu si. Daniel dal ruk caang khat in caang 28 kan rel tikah thlacamnak ah ai pumpemi pa a si i a nunnak sung ngam tiang in thap ngam tiang ding hmanh in thla a cammi pa a si. Sihmanhsehlaw dawtmi hna, cu tluk in a nunnak pek tiang in thla a cam ngammi pa a si natein Bawipa caah a thinlung dihlak in ai pumpemi a nungmi pa a si ko natein zohhmanh u law chiandeih lungkua cu an hlonh ṭhiamṭhiam ko. Thlatluk in nunnak sungngam tiang in thla a cammi pa a si ko natein chiandeih lungkua cu an hlonh ṭhiamṭhiam ko. Cucaah ka chimmi kha ai pumpemi Khrihfa na si ruangah hremnak na tong lai lo timi hi a hmaan lo ti kha ka chimmi si. Zohhmanh u, mah tluk in ai pumpemi a nunnak cu thlacamnak ah, a caan cu thlacamnak ah Ai pumpemi a si ko natein hremnak a ton ṭhiamṭhiam ko. Chiandeih lungkua khan an hlonh ṭhiamṭhiam ko. Cun Daniel dal thum ah aho kong dah kan hmuh khawh? Shadrach, Meshach, Abednego, lianngan bik Pathian dah ti lo cu zei Pathian hmanh siasal dang kan bia lai lo tiah a ti bakmi an si mu. Kha mi te tu hi cu ka van rel ta lai mu. Daniel del thum cang 17 ka rel lai mu. Maw siangpahrang, hi kong ah hin kan in leh awk a herhmi a um ti awk zeihmanh kan hngal lo. A alh hluahmahmi meiphu chungin le na kut chungin kan biakmi Pathian nih a kan khamh khawh ahcun kan khamh ko seh. A kan khamh lo hmanh ah na Pathian cu kan bia hlei lai lo i na phunmi milem hmai zongah kan kun hlei lai lo ti kha Bawipa nangmah nih hngal ko tiah an ti. Hika Shadrach, Meshach, Abednego cu a nungmi Bawipa Pathian dah ti lo cu Pathian dang cu hmaiah cu kan kun lai lo i siasal hmaiah cun kan kun lai lo tiah a timi an si. Mu cu tluk in Bawipa kha an nunnak dihlak in Bawipa caah ai pumpemi, Bawipa caah a nungmi an si. Sinatein meiphu chungah cun an hlonh ṭhiamṭhiam ko hna. Meiphu chungah cun an hlonh ṭhiamṭhiam ko hna. Si ko lo maw? Meiphu chungah cun an hlonh ṭhiamṭhiam ko hna. Kha tikah an ral hna nih ka ti lai cu ti Daniel a si zongah mu cun Shadrach, Meshach, Abednego a si zongah Israel mi si zong an ral hna nih cun kha harnak an tonmi kha aw an dih donghnak si cang tiin an ruah. Ah zeitindah ai chiandeih lungkua a phak hnu cu a thi a dih cang a ruh lawng a ruh hmanh um ti hnga maw ti bantuk khan an ruah. Aw meiphu chung i an peih ahcun mu khi an zeihmanh a um ti la lo an dap dih ko lai a kangh hna la le ti an dap dih ko lai tiin an ruah an ral hna nih cun harnak an tonmi kha an dih donghnak a si rua tiah an ruah sihmanhsehlaw Pathian caah cun an caah a ṭha bik a rat lai a si ti kha chim ka duhmi cu si. Nihin ah hin harnak kan ton tikah hin ti kan ral Satan pa nih cun aw a dih an dih donghnak si cang tiin a kan ruah lai. Sinain Pathian fale kan caah cun kan ca i a ṭhatnak a ṭhat bik a rat lai caan kha a si ti kha philh hlah u ti kha Jesuh min thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna Khrihfa kan sinak ah hin harnak kan tong ko lai nain na harnak cu midang he ei lo lai lo ti kha philh hlah u. Kannih cu Bawipa nih in khawhnak le tuar khawhnak a vel a kan hrawmhmi kan si ti kha philh hlah u. Harnak kan tonmi kan caah dihdonghnak si lai lo ti kha philh hlah u. Mu hi ni ni ah hin nang le kei cu Pathian fa kan si. Cucaah cun harnak kan ton zong midang he kan i lo lai lo. Kannih cu Bawipa nih a fale kan si caah khan tuar khawhnak vel a kan hrawmh, in khawhnak kha a kan pek ti kha van chim ka duhmi cu si. Cu lawng hmanh si loin harnak kan ton tikah hin Pathian fale kan caah cun kan dihdonghnak si loin kan ca i a ṭhat bik a rat lainak ca tu kha a si timi kha philh hlah u ti kha tuzing ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cun Pathian fale hna cu a taktak le ngaingai te cun harnak kan tonmi te hna hi ti Pathian kan ṭam hal Pathian a kan ṭam halter chinchinnak tu hna khi dawh si ko cu si lo maw? Mu nin ni ah hin kan zawt kan fah tikah mu pakhat khat harnak kan ton tikah khin Pathian a kan ṭam halter chinchin tu dawh si ko cu. Oh Bawipa lo cun ka si kho lo ti a kan hngalhter tu a si i Bawipa sin i kan khup a kan bilter chinchin tu khi a si. Bawipa a kan ṭam halter chinchin tu khi a si timi te kha van chim ka duh. Cu hnu ah level thar ah a kan hruaitu zong si fawn mu. Harnak kan ton tikah khin ti Bawipa nih khin kan zumhnak zong kha a ṭhenter, kanmah zong kha thlarau ah a puitlingmi ah khan a kan ser chinchinnak kha si ti kha chim ka duhmi cu si. Cucaah cun harnak na ton tikah hin ṭih ding zeihmanh um lo. Bawipa nih cu a fale hna cu harnak hmang in a kan hneksak lengmang ve. A ruang cu kan zumhnak kha ṭhang seh ti duh, nangmah zong thlarau ah a puitlingmi siter kha Bawipa nih cun an duh. Pathian nih cun thlarau thinlung taksa hin zeizong kip ah hlawhtlingmi si hna seh, zeizong ah hin ṭhang hna seh ti kha a kan duh, zeizong hin a puitlingmi si hna seh ti kha a kan duh. Cucaah cun kan puitlin nakhnga ding caah le kan zumhnak a ṭhan khawh nakhnga ding caah hin Bawipa nih hin harnak ton hi a kan onh ko ti kha chim ka duh. Sinain na harnak nih khan an hrawk lai lo. Na harnak cu Pathian na ṭam hal chinchinnak i thlarau le level thar na kai na ṭhanchonak tu kha a si lai ti kha thazaang pek le nan sinah chim ka duhmi cu si. Hi ka hin ti tuak hmanh u law Pathian nih Israel mi hna kha a kamhmi hna khi a kamhmi hna ram ah khan ti ramro cungah khin a hruai khawh ko hna cu mu philik thlang philik kheng tlang vel in vel lo in khan ti a kalter khawh tuk ko hna cu mu kha sinain ti hika zawn ah hin Bawipa nih a sunparnak langhter a duh ruang khan rili sen kha a tontermi hna si cu kha rili sen a tontermi cu Pathian ka si hngal hna seh ti a duh caah a si ko cu. Amu a sunparnak langhter a duh i a mi hna nih khan mu Pathian ka ahodah ka si timi hi hngal hna seh ti a duh caah khan dakaw rili sen kha a tontermi hna si ko cu. Ni a harnak Bawipa nih a kan tontermi amah kan hmuh khawh nakhnga ding caah le amah kan hngalh khawh nakhnga ding caah dakaw a kan tontermi si ko cu. Kanmah hrawh awkah a si lo. Mu kanmah lohtlau ding le ki rawhnak ding caah khan Bawipa nih harnak a kan tontermi a si lo timi kan i fian bak a hau mu. Hika hin Bawipa nih a mi Israel mi hna kha rili sen tonter loin a kalpi khawh tuk ko hna cu zeiruangah tonter hna ti si ahcun te a sunparnak kha an hmuh i amah kha an hngalh khawh nakhnga ding caah khan a si ti kha van chim ka duh. Cun dawtmi hna Daniel zong kha lungkua an hlonh hlan ah khan Pathian nih a rak khamh khawh tuk ko cu. Daniel kha lungkua an hlonh hlan ah khan Bawipa nih a khamh khawh tuk ko. Nain zeiruang dah lungkua hlonh kha Bawipa nih a onh ko ti si ahcun Pathian nih hin chanhchuahtu ka si hngal hna seh ti a duh caah a si ko cu. Pathian ka si hngal hna seh. Hi siangpahrang nih hin Pathian Daniel Pathian hi ahodah ka si hngal seh. Chanhchuahtu, tlenhtu Pathian ka si hi hngal seh. Khamhtu, tlenhtu, chanhchuahtu Pathian ka si hi hngal seh ti a duh caah khan Bawipa nih Daniel kha chiandeih lungkua i thlak kha a onhmi si ko. Dawtmi hna, cu ruangah pei zohhmanh u law Daniel kha lungkua an hlonh hlan Pathian nih cun a rak khamh khawh ko nain chanhchuahtu Pathian, tlenhtu, khamhtu Pathian si kha langhter a duh caah khan chiandeih thong i mu chiandeih lungkua hlonh kha a onh bak ko cu mu kha cu tikah zeidah kan hmuh khawh zohhmanh u. Daniel dal ruk cang 20 le cang ah cun Darius siangpahrang nih vawlei cung dihlak i miphun vialte le holh phun vialte sinah ca a kuat hna i nan thluachuah cu karh chin ko seh ka peng chung dihlak ah mi vialte nih Daniel a Pathian cu nan ṭih lai i nan upat lai. Zeicahtiah amah cu Pathian nung, zungzal in a hmunmi, a ṭhawnnak a dong lo i a bawi sinak a dong lomi a si. Amah cu khamhtu, chuahtertu, hmelchunhnak le khuaruahhar van le vawlei a sertu a si. Amah nih Daniel cu chiandeih hna ṭhawnnak chungin a khamh cang tiah a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zohhmanh u law, Darius siangpahrang hmanh nih pei Bawipa a thangṭhat cang cu mu. Kha Daniel kha lungkua hlonh rak si hlah sehlaw Pathian cu khamhtu a si kha a hngal hnga lo i mu a peng chung zong ah khan ca kua hna la lo i Daniel Pathian cu nan upat lai ti zong a ti lai lo cu. Nain Daniel cu lungkua hlonh a simi thawng in pei kha Pathian cu khamhtu, tlenhtu, mu Hmelchunhnak le khuaruahhar van le vawlei cung sertu a si kha hngalh cu kha ka hngal hna seh ti a duh ruang cun dawh Bawipa nih Daniel cu lungkua i hlonh kha a onhnak si cu. Nihin ni ah hin dawtmi hna harnak kan tonmi te hna hi mu Bawipa nih kan pawngkam a ummi tiang zong hin dawkaw mu damtertu a sinak hi hngalhter Kanmah lawng a kan duh lawng si kan pawngkam tiang nih hin hngal hna seh ti a duh cu. Cucaah cun Bawipa nih hin harnak ton hi a kan onh ko ti kha van chim ka duh. Cucaah cun dawtmi hna Pathian in zaw lo in an umter khawh tuk. Mu zawtnak hi na pum ah luh lo in ti Zawt zawtter lo in Pathian nih hin a tuah khawh tukmi si. Pathian caah a harmi thil zeihmanh um lo. Ziah lung a hak in a hak taktakmi chung pei ti hmanh chuahter ko cu si lo maw? Bawipa caan a harmi zeihmanh um lo. Sinain dawtmi hna an damter khawh ko. Zaw lo in an umter khawh ko nain na zawt cu Pathian hi damtertu a si ti hngal seh ti an duh ca si ko cu. Na zawtmi cu Bawipa nih hin damtertu ka si hi hngal seh ti an duh caah si ko cu. Kha dawtmi hna voi dang ahcun ti Bawipa he hawikomhnak caan ka luh ah khin Bawipa thawng hin ka ṭhawng ngai. Ka ṭhawng ngai. Bawipa nih ni 40 a rak ka kalpi lio zongah hin nang khuaruahhar tuk la ka thil hi hi laundry rak um rih lo cu ka kut in ka rak i suk rih. Ka khuaruah hi rak har tuk ve. Ka angki tete hi mu ni 38 tiang te hna khi kei suk ko. Ka hei thlai le inn leng te ah khin minung zong cu an rak um lo caw. Khi ti chiah piak tuk zong khi a rak um lo. Mah lo cu keimah lawng bak ka rak si cu mu. 21 tiang cu kan upa pakhat um ve. 21 tiang kha ani ul le 21 a ka tun tak kei cu ni 19 ka tang rih cu mu. 40 tlinnak ahcun tuten tuten ni 21 Bawipa nih a van ka kalpi tu cu ka pawng hi vu a tla. Macun ka cil hi a chuak. Nan ka hmuh ko ka mu. Thawngṭha chim bang ka cil te ka cha. Ah, ziah me voi khat zan ah cu mei hi ka thi hnga maw ti na ka ruat. A ruang cu kan luak tuk nak ah khan hi nizan i u bawi chim bang kan hnit kha tiang ka luak ti bantuk khan te khi ka luak tuk nak ah khin a chuah dih tikah khin chuah ding hmanh khi um ti lo. Makha ka aw tuk le ka dawt le bang kha ca a lau le ah ok ti hlah ok ti hlah a ti. Chuah ding zong um ti lo, chuah ding zong um ti lo ti khi zeihmanh khi ti hmanh um ti lo cu mah tiang bak ka phan. Ka phan le ka sir ki zong ka it kho lo. Hi khi ti khin ka um mu. Nikhat kha cu fak ngai khat khan ka um mu. Zan i u bawi nikhat i cu ka vai khi ka calh lo ti phun khan ti nikhat te kha cu tabak khan kai tuah kai sual ve. Kai sual san i Bawipa ka ti, zia voi dang ah cun mah bantuk hi ka ton bal ṭung lo ka ti. Mah khan sihmanhsehlaw mah in cu kan sual ruang a rak si, tuknak uah cu kan ṭhat lo ruang a rak si. A immi dan tatnak luatnak ka hmu, an tuknak von ka mu timi kha dei lei tiang ka phuang. Dei lei tiang ka hong phuan khan ka hong tai thluahmah, a dam thluahmah. La aw ka ti, Bawipa khi vai dam ning law mah zong hi zan khuadei ka phuang hnga lo ka ti. Oh, kai lawm ko, kai lawm ko. Mu khi ka hei chim duhmi cu ti zeitluk in dah Pathian ka herh ti kha a ka hngalhter chinchin. Mah kha mah ka van tuarmi te nih khan ti aw Bawipa lo in cun ka si kho lo, zeitluk in dah Bawipa ka herh timi khi a van ka hngalhter chinchin. Cun damtertu Pathian a si kha ka hngal timi kha van chim ka duh mu. Cucaah cun dawtmi hna, Pathian nih hin zaw law an umter khawh tuk, na zawtmi cu damtertu a si kha hngal seh ti an duh. Rawl na ulh zongah Bawipa nih hin ti ba lo in an tuah khawh ko mu. Fahnak khi tuar lo khin a tuah khawh ko, a tuah khawh ko. Nan zei ruang ah dah Bawipa nih an inter ve ko ti si ahcun mu, amah kha hong ka bochan seh mu. Bawipa hi zeitluk in dah na herh i amah lo in na si khawh lo zia kha mu hngal seh ti an duh caah si ko cu ti kha nan sinah chim le thazaang pek zong kan duhmi hna cu si. Cu Bawipa nih mu amah sunparnak cu a thi dengmi dirhmun hmanh zong hin an phakter khawh ko mu. Bawipa nih a sunparnak langhternak ding ahcun a thi dengmi dirhmun zong ah hin an phakter khawh ko. Khuama caan ahcun ti Pathian nih a harmi dirhmun hi a kan tonter bak ko cu mu. Kan sinah a ummi Immanuel Pathian a si kha langhter a duh caah khan a si ti kha chim ka duh. Bawipa nih hin a harmi dirhmun hi a kan tonter ko. A ruang cu kan sinah Immanuel Pathian a zungzal in kan sinah ummi Pathian a si kha langhter a duh caah a si ti kha chim ka duhmi cu si. Cucaah cun harnak na tong maw? Ṭih hlah. Na harnak nih an hrawk lai lo. Na harnak cu Pathian an ṭam halter chinchin tu a si awk si ti kha nihin ah thazaang pek le sawm kan duhmi hna cu si. Korin cakuat pakhatnak. Korin cakuat pakhatnak dal 10 caang 13. Korin cakuat pakhatnak dal hra caang 13 ka rel lai. Tukforhnak nan cung i a tlungmi hi midang zong nih an in cio tawnmi an si ko. Pathian nih a biakamnak cu a zulh ko lai i nan in khawh leng tiangin tukforhnak cu nan cungah a tlunter lai lo. Tukforhnak nan in tikah in khawhnak thazaang an pek hna lai i chuah khawhnak lam zong an serpiak hna lai. Mah Baibal te ka duh tuk a timi cu tukforhnak nan cung i a tlungmi kha ti midang zong nih an in cio tawnmi a si ko a ti. Nanmah lawng nan ing lo a ti. Midang zong nih an in cio tawnmi si ko. Pathian nih cun ti a biakam cu a zulh ko lai i nan in khawh leng tiang in tukforhnak cu nan cungah tlunter lai lo tiah ti. Chim duhmi cu dawtmi hna na tuar khawh lo leng tiang khin harnak na cungah Bawipa nih a tlunter lai lo. Na in khawh lo leng tiang khin Bawipa nih harnak hi na cungah tlunter lai lo. Kha Cathiang nih ti ko cu Pathian nih a biakam cu a zulh ko lai i nan in khawh leng tiang in tukforhnak cu nan cungah zeitinti a tlunter lai lo ti. Tukforhnak nan in tikah in khawhnak thazaang an pek hna lai ti. Tukforhnak nan in tikah in khawhnak thazaang kha amah nih an pek hna lai. Chuah khawhnak lam zong kha amah nih an serpiak hna lai ti. In khawhnak an pek hna lai ti. Chuah khawhnak lam zong kha an serpiak hna lai ti. Cu bantuk Pathian cu hei tuak hmanh u law, tuak hmanh u. Zeitluk dah Bawipa nih a kan dawt i kan cungah zeitluk dah zaangfahnak a ngeimi a si i a vel hi a toih in a kan toih tiah cun mu in khawhnak thazaang an pek hna lai ti. Chuah khawhnak lam kha amah nih an serpiak lila hna lai ti. Cucaah na nunnak ah hin tukforhnak zong a ra ko lai, buaibainak a ra ko lai nain teitu a simi Jesuh Khrih nih tuar khawhnak thazaang an pek lai ti kha zeitik hmanh ah philh hlah. Na nunnak ah khin a ra hrimhrim lai, buaibainak ra hrimhrim lai, tukforhnak zong a ra ko lai natein teitu a simi Jesuh nih cun tuar khawhnak thazaang an pek ko lai. In khawhnak zong Bawipa nih an pek lai i amah nih chuah khawhnak lam zong kha an serpiak lila ko lai. Cucaah na tonmi thil nih hin na nunnak ah lungawṭawm in umter hrimhrim hlah seh. Ya mah tluk in ai kai pumpe ko. Mah tluk Bawipa sinah thla ka cam ko nain zei ruang dah mah bantuk harnak hi pakhat hnu pakhat in ka ton ti bantuk hin harnak na tonmi nih khan Bawipa cungah khan lungawṭawmnak in ngeihter hlah seh. Mei hi Pathian fa ka si taktak lo lam a si hnga ti bantuk te hna kha lungawṭawm in in umter hlah seh. Nina minung tampi cu harnak kan ton deuhdeuh ah khin Pathian fa kan sinak tiang dawh kan i lunghrinh phah cu ah khi i lunghrinh hlah. Pathian fa na si ruangah khin na zaw la lo timi Bible um ṭung lo. Pathian na lungthin dihlak na zulh ruangah sungzatlaknak harnak mi nih an i hleng la na hleng la lo timi zeihmanh um lo. Na ton la, na ton tuk la, ton lo ngah lo. Ka kha cu kan ton cio mi si ko. Mah caah khan ei dawtmi hna kanmah nu pa hmanh hi ti hika i tlang i rawh ulh thla cami sim hmanh in hlennak kan tong lengmang si. Bawipa nih na in khawh lo leng tiang khin cun na cungah khan a tlunter fawn lai lo. Cucaah cun lungawṭawm in na tonmi nih khan in umter hrimhrim hlah seh. Mi nih an i hlen tik zong khan ziah hme ziah ma tluk mi nih an ka hlen hnga ti zong kha khi vai fak tuk in mu khat zong nih khan Pathian cungah khan lungawṭawmnak in ngeihter duh hlah seh ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Kan upa pakhat nih Pathian fak ka sak ziah mi nih ka hlen lengmang hnga ti le khoika Bible ah dah Pathian fa na si rawh mi nih an hleng la lo timi za um ka ti le ai ruat le a si ngai hei ti. Na ton la vawlei si mu minung hi kan i lo cio lo i mah bantuk khan na ton ko lai mu. Cucaah cun tonmi hna na harnak nih Pathian fa na sinak kha lungawṭawm in umter hlah seh. Daniel te hna zong lungawṭawm umter ṭung hna lo. Khat tluk in thla a cammi a nunnak thap tiang thla cammi pa chiandeih lungkua i an hlonh ah khan lungawṭawmnak a neih ṭung lo. Shadrach, Meshach, Abednego zong Bawipa dah ti lo cu zei Pathian hmai hmanh kan kun lai lo. Bawipa nangmah nih hngal ko, na siasal hmai zong kan kun lai lo timi zong meiphu an peih tik hna ah khan Bawipa cungah lungawṭawmnak an neih ṭung lo. Nang cu khatiang harnak na ton rih ṭung lo dawtmi hna. Zeiruang dah harnak hmete kan tonmi ruangah hin Pathian fa kan sinak tiang kha kan lunghrinh lunghrinh hlah ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Na harnak nih khan lamdang ah in pialter fawn hlah seh. Bawipa tu na ṭam hal chinchin ding a si ti kha tuzing ah thazaang pek sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna harnak na ton ruangah khin aw timi lungawṭawmnak a van ra sual ahcun a luan ciami caan i Bawipa nih an tuahpiakmi le Bawipa nih an hruainak le Bawipa nih an umpinak le an khamhnak le an tlanhnak kha van ruat ṭhan law lunghrinhnak cu a tlau dih ko lai ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Bawipa thlacamnak kan caan kan khar hna lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Sile.